Je vois que plusieurs tableaux sont des œuvres de Monsieur Nordine Belhaj. هذا دابا ما كيبناش متى نديروا هاد سميتو من الجماعيه ما كيمكنناش نجيبوا بزاف الناس. علاش؟ باش نجددوا ما خصناش نهتموا بجميع غير ديما بحال وي كيخصنا اولا نقدروا هادو اللي طالعين حتى هما خصهم يقوموا لان من العمل ديال لي زوبجيكتيف دان غاليريست c'est d'être un accompagnateur. Il accompagne, d'être un coach, d'être quelqu'un qui pousse, quelqu'un qui parle, quelqu'un qui médiatise. C'est important. Donc c'est pourquoi quelquefois كان ركزوا هنا عندنا هاد المرة هاد 15 مرة أخرى بيكون عندنا 15 أخرين مرة خصوصا وأن في هاد 50 عام اللي دازت تبارك الله واحد الغزارة ديال الإنتاج مهمة. ولكن في هذه الغزارات خصك تغربل دير واحد الغربله. Trier, etc. هذه لا فام. C'est le deuxième thème, c'est la femme et le cheval. Donc on a vu les chevaux du prophète, la femme et le cheval. Et on a laissé cet espace-là comme un espace hommage au peintre Hassan Glaoui. الله يرحمه اللي غادرنا في الشهر ديال غادرنا في الشهر ديال جوان. الوغ كي نوزا اللي هو في الواقع الحضور ديالو واكب هاد المشاركه ديالو في هاد المعرض لمده 11 عام. Il a tout le temps ses œuvres ont tout le temps été avec nous. Donc ce sont des œuvres de feu Hassan Glaoui. Que Dieu ait son âme. Alors là, ce qui est bien, vous avez des œuvres graphiques. Ouais. Ça, ce sont cette sérigraphie. C'est une sérigraphie qui a été faite en 1975. Donc déjà, 75. Ça prouve que qu'il s'intéressait à la série. Voilà, 75, et les encres sont des encres de qualité. Ce sont des jet satin qui ne changent pas. C'est la très belle pigmentation. Elle dit c'est une sérigraphie aussi. Nous sommes déjà à 99 sur 100. Ça veut dire que l'œuvre a circulé. Oui. Nous avons celle-là, le cavalier bleu. C'est toujours 99 sur 100. Et elles ont pratiquement... Ils n'ont pas changé. Là. Et pratiquement, ils ont la valeur des origines. Voilà. Donc, ils n'ont pas perdu. Quelqu'un qui a... Nous avons participé, par exemple, dans nos premières expériences, dès notre première ouverture sur les mots, nous avons participé à la décoration de certains hôtels qui se lançaient pendant ces temps-là, il y a 50 ans. Oui. Et les hôtels ont été démolis, mais les œuvres d'art sont là. Ça reste les œuvres d'art sont un acquis. Oui. Vous avez pu récupérer après. Non, nous ne les avons pas récupérés. Malines, Mali l'hôtel, ce sont pour eux des fonds monnayables extraordinaires. Ouais. Alors nous avons ce travail-là. Nous avons cette sérigraphie rouge et or qui est très très belle. Et nous avons ce travail-là. Ce travail-là est très intéressant aussi. Pour vous dire qu'il y a aussi une écoute du monde extérieur. Donc ici on voit toute une galerie. Hein. Ah oui, c'est une galerie. Ce qu'il y a aussi une galerie, ce doit être l'écoute du monde extérieur. ماشي كنكونوا جالسين كنبيعوا ونشريو راه ما كنبيعوا ما كنشريو ولكن الناس اللي كيزورونا خصنا نتعهدوا الحضور ديالهم وداك الوقت اللي كيجلسوا معنا كيخصنا ديك الساعه حنا نهتموا بالفنانين ديالنا ونتكلموا عليهم. إلا سولت مدام الشريبي وقلت لك دابا هاد لي زوفغ اللي غيشوفوهم الناس في هاد لي فيديو بيان سور غادي يكونوا ناس اللي هما متعطشين يجيو يشوفوهم دو بري ولا يشريوهم ولا سيدي حنا علاش خدامين فين غيقدروا يمشيو عندكم؟ يمشيو عندنا في الفضاء ديالنا ديال الرباط. فين بلاصه؟ عندنا في الرباط. شتي خديتي داك الكتالوج؟ وي. لان راه فيه لا كالغي فين كاينه؟ فيه لي زادريس ديالنا ديال لي زادريس. تمشي تما كاين. حنا كنتعهدوا اننا غنشروا هذاك الشيء باش انهم يقدروا يديبلاصيو حتى عندكم. غير هذاك الفضاء. عندنا الفضاء في الرباط وعندنا فضاء اخر في الدار البيضاء لان الابن ديالنا حتى هو في هذا المجال
فضاء عنده في لي رونبوان دي في التريونغل دور بوان دو سبور وفي واحد الزنقه تما كاين عاوتاني لا غالري مارسون وعندنا فضاء اخر في عين السبع وهذاك الفضاء اخر في عين السبع فيه ان اتوليي دار غرافيك nous concevons des gravures sérigraphies et autres وكنديروا فيه دي ريليجونس دارتيست وكنديروا فيه استئناس الناشئه بالعالم الفني. هذا الاستئناس الناشئه بالعالم الفني كانت ديروا علاقات مع المدارس كيجيبوا لنا يصيفطوا لنا الدراري كنديروا لهم دي سيسيون دو 30 انفون من اعمار مختلفه تيجيو كيقضيو عندنا نهار تيشوفوا اعمال وكنقولوا لهم هادشي اللي شفتيو وشنو خلى فيكم من اثار ديروا لنا شي حاجه شي ورقه شي رسم شي مسائل وكتشوفوا لهم المخيله ديالهم باش بعد ما تنديروا لهم بعدا اون بوتيت فيديو كيشوفوها بعد ما تيتعرفوا على العمل ديال الفنان كل مره كيكون فنان بشكل بعد ما كيكونوا يعني في الجو ساعه كنعطيوهم الامكانيات كلها متاحه ديال السند ديال الصباغه ديال الكريون ديال كلشي وعندها واحد الورشه ديك الورشه كيعملوا وكنشوفوا الاعمال ديالهم باش نوهوا بها كنوريوها لواليهم وتاليهم باش نوهوا بها اكثر كنديروا واحد المعرض خاص بهم وكنشروا بعض الطعام. هادشي كله هويا باش نقول لك بان التنميه الفنيه ماشي هي تنميه اعتباطيه بل هي تنميه كتمشي تربويه محضه خاص اللي تربى على الفن يقبل على الفن الا ما تربيتيش عليه كتجي صعيبه ملي تكبر تمشي ليه. تشوف الناس اللي وصلوا في مجال الفن في مجال السينما وفي مجال الادب في مجال الكتابه كتلقاهم عندهم واحد الماضي اللي خلف لهم واحد التراكمات جميله ما كيبقاوش غير ضايعين. اذا الخدمه ما خصهاش يخليو الشباب ديالنا غير دونك من الديبار نربيوهم على الفن. اكزاكتومون. هذا دابا الشق الثاني. وي الشق الثالث فكان الفرق جو نوزوني با. لا بالعكس انا جو بروفيت انا اللي كنستافد فهمتي. هذا ديال لا فاميلي شوفال هذاك الشيء. وي هذا لا سويت ديال داكشي. واش دونك لا فاميلي شوفال هذا كان نور الدين بن الحاج هذا فنان اخر هذا الراجي هذا عبد الحليم الراجي. عبد الحليم الراجي من اجود الرسامه في الدنيا. فام اي شوفال فام اي شوفال هذا عنده واحد التكوين حتى هو متين جدا كيخدم في باريس يفيد تري جولي خديتو من عنده هذا العام غير سور لا طوال صافي. لا غير هذا الشيء سور لا طوال سور لا طوال لان عنده اعمال مختلفه وعنده كيهتم بجميع جي في دي زوفر ديال عبد الحليم الراجي سور دوطخ تروك ابار سور لو تيسيو سور لا نو هي في ان تاتش. هذا حتى هو جديد عرفي دونك السي نور الدين عرفي. هذا البانتر الجديده السي الباجي. هذه واخا si nous avons des axes, cela n'exclut pas qu'on ait la participation des gens. C'est important. هذا عاوتاني باش يبقى هذا المعرض شيء ما قريب من الساحه الفنيه المغربيه في الشموليه ديالها. دونك هنا نوعتوا المناطق كامله تقريبا. لا سي encore la femme et le cheval. Le troisième axe, le troisième ou le quatrième, nous nous sommes intéressés un petit peu à diversifier un petit peu. C'est une fantaisie. Bendir, il n'y a pas de famille marocaine qui ne connaît pas ce que c'est qu'un bendir. Bendir avec un travail. C'est une fantaisie. Oui, voilà, c'est ça. Donc c'est Znibi. C'est Znibi qui a... Nouman Zinbi. Nouman Zinbi nous a donné ça. Il nous a également ces œufs
Ce sont des œufs d'Autriche. Oui. Vous savez que le Vietnam, il a واحد الدور مهم بزاف على المستوى الإيكولوجي. وهذا البيض النعام عامر ولا خاوي؟ خاوي. خويته. فوالا. خويته. هذا بيض النعام إذا مشيتي مثلا لتركيا اسطنبول الجامع ديال آيا صوفيا كتلقى كاع هذوك المسائل ديالهم ديال الضوء معلقين فيهم هذا البيض ديال النعام. علاش؟ لأن بيض النعام c'est un élément, c'est un pesticide naturel. تيدخلوا ليه الحشرات تيبقاو تما وتيسميتو وتيحفظوا المعمار وكيحفظوا بزاف عندهم واحد الدور ديال المحافظة على البيئة مهمة. حنا حنا عطيناهم السيزين بي ودار عليهم هذا العمل. وتبارك الله عليه effectivement il a réussi. Il a réussi. Ouais. Et puis alors c'est aussi une manière de protéger un élément organique qui est intéressant. Bon alors je crois que j'ai pu répondre à des questions si vous en avez. Et là nous avons هنايا الورشة ديال السيريغرافي. هنايا عاوتاني باش يستأنسوا الناس ويشوفوا شنو هو سكو سي كان ميتر سيريغراف طرافاي. دابا المجموعات ديالو راه صوبوا هما في النهاية كيوقعهم وكيرقمهم. ولكن في الأيامات الأولى كان تيخدمهم الناس تيشوفوا كيفاش تيخدم. دابا سالا الخدمة دابا سالا كيصاوب داكشي سور il y a la signature. portfolio Voilà, sur le Oui, d'accord. Vous avez d'autres questions? Je ne crois pas qu'il y aura encore de questions. Vous avez tout expliqué, donc on a pu comprendre. On est allé loin dans cette exposition. On a pu découvrir plusieurs trucs que les gens ne savent pas. Non, je crois que la chose aussi sur laquelle il faut insister, c'est que quand les jeunes qui sentent en eux quand même un certain talent, une certaine envie de s'engager vers la voie de l'art. La voie de l'art est une voie d'un don de soi inimaginable. Et illimité. Voilà. Et qu'ils ne peuvent pas aller à l'aveuglette. Oui. Il y a bien sûr toute l'émotion intérieure, mais il y a aussi toutes les perspectives, toutes les rigueurs, et puis tout le don de soi, tout le relationnel, tout ça va ensemble. Merci beaucoup, Madame Shraibi. Merci pour l'accueil que vous nous avez. Tout le plaisir était pour nous. Et merci pour votre écoute. Merci à vous pour votre explication. C'était vraiment riche en histoire, riche en connaissances. J'espère que les gens vont aimer. Alors, donc cette vidéo, quelles sont les suites qui lui sont réservées? Les suites qui lui sont réservées, c'est qu'on va mettre d'abord votre adresse, donc, oui. Et on va essayer d'animer un débat entre artistes à la ville d'El Jadida, et comme ça on verra les commentaires. Pourquoi pas, bien sûr. Inch'Allah. Merci à vous, Madame. Je vous en prie. Je vous souhaite bonne chance dans votre travail d'art. C'est vraiment un travail qui mérite cette visite et qui mérite d'être publié, que les gens vont admirer, vont aimer. Et on va publier votre adresse à Rabat et Casa, comme ça les gens vont pouvoir dire Monsieur Shraibi, merci à vous et bonne chance.